Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul i wigad i ɣ-iḥemmlen, azul, dédicace i Lmuhub d Salim, allez. Azul fell-awen. D'accord, a Lmuhub akked Salim, azul fell-ak, azul d aḥmayan. Ah, di lxaṭer-ik akka, yiwen ucewwaq kan akka. I lxaṭer Lmuhub akked Salim-agi. Azul fell-awen, azul wid i ɣ-iḥemmlen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Juste kan akka live d amecṭuḥ kan, ɣef wayen iḍerrun akka, ɣef wayen akk, ɣef wigi i d-ittbeddayen akka lbuṭ, rrexxas-agi, neɣ amek ad s-nsemmi, ur sɛin, ur ẓriɣ ara, ma marche arrière i leḥḥun wigi, neɣ marche avant, neɣ, azul i ṣḥab lqahra, azul Ɛic Ṭaher, azul fell-awen irkelli, azul dɣa i Bilal Ɛic, nemsawal zgelli. Donc, ad teslimeɣ ɣef Yusef lqahra dɣa Ɛic. Ad teslimeɣ akk ɣef Liɛic akken llan. Tanemmirt-nwen, ḥudd aɛawnu fell-awen. Donc, ad d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten, wigi d-ittbeddayen akk ɣer lbuṭ, sincèrement, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ad wen-d-iniɣ, aql-i, ar tura mazal, aql-i mačči din i ɛaceɣ deg unebdu-agi iɛeddan, mais akken ttwaliɣ, akken selleɣ, ar tura mazal ccama teqqim deg wul-iw, mi ara waliɣ akkenni, ama d tizemrin, ama d ixxamen, ama d tilawin, ttɛeggiḍent ṛṛuḥ, ama d irgazen, ama d les jeunes, msakit, akken i wen-d-nniɣ déjà, les jeunes, arraw-nsen, ttruḥun en vacances à la Suisse, ttruḥun en vacances un peu partout, arraw-nneɣ ceggɛen-ten en vacances, ad sserɣayen, ad ssexsayen times deg unebdu, azal qayli akken qqaren s teqbaylit. Vraiment, c'est malheureux, c'est malheureux. Amek i ttettun Leqbayel-agi, wigi yettun akka jusqu'à présent, tura, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Ad ken-tḥaseb a yemma deg yemma-kum, ad ken-tḥaseb. Wid yesserɣen tamurt taqbaylit, d wigi akka uɣur i d-tbeddem candidat ar lbuṭ, mačči ar lbuṭ, candidat ar ccyata. Wigi, d wigi i ken-yesserɣen. Amek dɣa ara tettum, amek ara tettum iḍelli kan? Iḍelli kan, Ɛuqba ben Nafaɛ, d acu i wen-ixeddem? Yettawi yessetma-twen, yemma-twen, jiddat-nwen, yettawi-tent, yeznuzu-tent. Yessexdam-itent. Yeznuzu-tent aux enchères, yettawi-tent, yessexdam-itent. Iḍelli kan. Tagi d yiwet. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ilaq ad teẓrem belli d acu-ken qbel kunwi. Nekkini, yiwen d nekk, je suis né kabyle. Ḥerz Rebbi wigi t-id-ixedmen akka. Mes parents sont kabyles. Mes racines sont kabyles, ma culture est kabyle, ma langue est kabyle. Wagi d nekk. Ma d kečč a gma, berra aqerruy-ik. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Truḥem ccɣel igudar ad teččem. Ulac d acu ara teččem. Ulac d acu ara teččem, ad teḍru yid-wen akka. Win yeččan yečča, ur nečči tarbut tekkes. Ha-t akka teḍru yid-wen. Ad tettazzalem ad teččem, tzemreḍ ad teččeḍ zdat igudar am wigi? Tzemreḍ kečči, tzemreḍ-asen i wuccanen keččini? Ah? Yenna-yak uqbayli yettak waɛrab iniɣman. Yettak waɛrab iniɣman. Aha kan efk-as i waɛrab iniɣman, neɣ ad k-id-yefk iniɣman waɛrab. Efk-as keččini déjà iniɣman ma k-ten-id-yerr. Wellah ma tuɣal ad ten-twaliḍ. Ayɣer? Parce que déjà ur yesɛi ara iniɣman-agi. Donc ur yettak ara waɛrab iniɣman. Ḥaca aqbayli i yettaken iniɣman. Tagi d yiwet. Ad nuɣal, yerḥem baba-k, ma tettwaliḍ lɛibad am wigi, d acu-ten wigi? D ijeḥniyaḍ uyuzaḍ, c'est des girouettes, d yir lɛibad, d yir laṣel. Hata. Wagi tettwalim akka, hata dagi, acu d-iqqar? A wen-iqqar, ma kac intixabat, ya lɛiṣabat, a sidi, ma kac lintixabat, yettɛeggiḍ, yetjqellib. Wagi d aqbayli. Anda yella tura? Aḥlilu, aḥlilu, aḥlilu. Aḥlilu, aḥlilu, anda yella tura? Ma kac lɛiṣabat, i tura anda yella? Ha-t-an ibedd-d candidat. Ah, niqal ma kac lɛiṣabat, ma kac, ttneqlaben medden am tata. Ttneqlaben medden am tata, tata meqqar as-tafeḍ ugur akken i d-lul, i keččini, mačči akken i d-luleḍ. Ad teẓrem belli adabu azzayri d axeddaɛ, d axeddaɛ afuḥan, surtout ɣef Leqbayel. Il se réunit avec l'Israël discrètement. Ha-tt-an drapeau algérien, ha-tt-an drapeau les juifs. Ha-tt-an drapeau les juifs. Ha-tt-an drapeau les juifs, ha-tt-an drapeau algérien. Mačči la photo taqdimt, ah? Melmi kan, ah? Ẓren belli d ixeddaɛen imeqqraḥanen, belli ur d-usin ara ad xedmen ayen yelhan, ad k-zzenzen, wa zzenzen tamurt, ils s'en fichent de toi. Wellah ma tuqeɛ akken. Wagi d-yettbeddayen akka ar lvuṭ. Ur tettuḍ ara yiwen ccmata, ur tettuḍ ara tiyemmatin yettrun, qui ont perdu leur chair, ha? Aglim-nsent. D aglim-nsent i iruḥen ar lqaɛa imuḍal. D Rebbi ḍemmi-k, 20 sna, 25 sna, ad k-t-sserɣen, neɣ ad iruḥ ad iḥudd medden, ad d-yerɣ, ad iruḥ akka di temḍelt, di tmeqbert. Ur k-ɣaḍent ara tyemmatin-agi? A yiwen ccmata? Ah, ur k-ɣaḍent ara tyemmatin-agi? Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ? Ur k-ɣaḍent ara? Ah, jeɛleɣ tayemmat-agi. Ta tebded candidat. Un exemple, tesɛiḍ yelli-k, neɣ mazal ur tezwiǧeḍ ara, truḥeḍ ad d-txeḍbeḍ ar tyemmat, ma tesɛa yelli-s, truḥeḍ, yiwen uleḥḥas, yiwen ucekkam, truḥeḍ ad d-txeḍbeḍ yelli-s d tigi, ha? Yiwen ccmata. Ur ẓriɣ ara nekkini amek ara, ha? Ur tettuḍ ara, ur tettuḍ ara tagi? Ha? Twalaḍ amek tga tmes? Jeɛleɣ ur tettum ara. Ha? Ur tettuḍ ara? Ha-tt-an la Kabylie-inek, acu d-yeggran deg-s? Ṣṣeḥra mebla tili. Ha? La ttejra, la ḥeǧra. U nutni ferḥen. Nutni ma ufan pire que ça. Ha? Ur k-iɣaḍ ara upompier-agi? Ur k-iɣaḍ ara wagi? Maɛlic. Ṣafi, ulac acu k-iɣaḍen keččini. Ha? Ur k-ɣaḍent ara ttjur-agi, ur k-ɣaḍen ara yixxamen-agi iruḥen? A yiwen ccmata? Ha? Remarque, afus-nneɣ ɣer berra i yettseqqi. Afus n uqbayli ɣer berra i yettseqqi. Jamais yettseqqi am uɣenǧa. Jamais yettseqqi i yiman-is. Yettseqqi ɣer berra i wiyaḍ. Tuɣalem akk d iɣenǧawen. Ur tsetḥam, ur tneḥcamem. Ah, Attan tmurt-ik, terɣa. Attan taddart-ik, ay yiwen ccmata. Ahan acu d-yeggran deg-s d iɣed. Ha? Tettuḍ annect-agi? Lxelɛat mi ttɛeggiḍen medden, igerdan, tiḥdayin, arrac imecṭuḥen, imɣaren, ur zmiren même pas ad rewlen, ha? Rɣan daxel-agi, iḥeǧǧeǧ wamma-agi. Wagi mačči d Ṛebbi i k-isserɣen, d ddewla i k-isserɣen. Ur tmiritiḍ axaṭer, je suis sûr et certain, ar aṭas i yemiritin ayagi iḍerrun yid-sen. Aṭas. Ayɣer? Parce que ur ttneḥcamen ara. Yenna-yak yiwen, la malédiction, quand on la veut dans son pays, on peut rien vous faire. Ma tebɣuḍ ddeɛwessu, ad tettabaɛeḍ ddeɛwessu, ula di tmurt-ik. D acu ara k-xedmeɣ nekkini? Ulac d acu ara k-xedmeɣ. Ah, tettuḍ tizemrin-agi? Tazemmurt-agi i k-iceččayen, i k-d-ittakken zzit, tmecḥeḍ, tɛelfeḍ zzit, tettuḍ-tt? Sserɣen-ak-tt lɛiṣaba, isserɣ-ak-tt waɛrab aḥraymi, ah? Tazemmurt-agi d yemma-k. Tazemmurt-agi d yemma-k-nni i k-issuṭuḍen, d yemma-k-nni i k-issuṭuḍen tagi. Ay yiwen ccmata. Truḥ, dayen. Acḥal ruḥ bac ad tt-id-récupérer. Ur k-tɣaḍ ara tzemmurt-agi? Iwra-ya Rebbi meskint, truḥ ad terwel, truḥ ad terwel, dayen, tečč-itt s tmes. Ccɣel ma akken, ma tettwalim win akken ara yesserɣen iman-is, ad iruḥ ad yerwel, ad yettazzal. Akken i tt-icebba Rebbi meskint tzemmurt-agi. Truḥ ad terwel ɣef tmes, ur tezmir ara ad telḥu. Elle peut pas, ulac même pas aqbayli ara ibedden ar ɣur-s. Ur kent-tɣaḍ ara tzemmurt-agi? Ha? Ur kent-tɣaḍ ara? Ha? Tettum annect-agi? Tettum times-agi? Mačči d times-agi, d aḥeǧǧaǧu, d aḥeǧǧaǧu n tmes i s-neqqar s teqbaylit. D ayen ur tḥegguḍ ara ula s waman. Tettum asmi tettɛeggiḍem, ah, ay Iwaḍiyen, wigi d-ibedden akka deg Iwaḍiyen, rrxas-nni d-ibedden deg Iwaḍiyen, ah, rrxis-nni d-ibedden deg Iwaḍiyen d lmir, ah, les candidats n Iwaḍiyen, ur tettneḥcamem ara, tettum asmi tettɛeggiḍem, ah, ruḥ a lmumnin, ruḥet-d ad ɣ-tɛawnem, ah, neɣ anda tellam ɛni kunwi imir? Trewlem. Ay yir lɛibad. Ah, d acu ara twaliḍ? Ur ttuɣaḍ ara lḥal? Ken-iɣaḍ ara lḥal, ulac d acu yellan i la Kabylie, tekfa. Ha-t-an baba-k anda yerɣa. Axxam-agi, ixxamen-agi yerɣan, d baba-k. Axaṭer d acu d axxam? D axxam, il te protège. Tu es en sécurité ma ad tɣelqeḍ tawwurt. Baba-k, kif kif, netta i k-ixeddmen, il te protège, u ixeddem-ak la sécurité. Anda yella uxxam-nni i teddariḍ ɣef usemmiḍ, ɣef lweḥc, a baba inuba? Ah, anda yella baba-k? Tefkiḍ afus, ay yiwen ccmata. Yelha akkagi, ma tnejmaɛem ad teqqazem iẓekwan. Ah, yelha. Ilaq ad d-temmektim. Neɣ ulac-iken kunwi wigi d-yettbeddayen akka, les candidats-agi iṭeḥḥanen, les candidats n cciyata. Ulac-iken. Ay yir zzerriɛa. Anda tellam ɛni? Ha? Anda tellam ay yir zzerriɛa? Ha? Hata, hata acu wen-texdem Fransa, hata acu wen-texdem Lezzayer. Donc, tmiritim, tmiritim parce que tugim. Meqqar lejdud-nneɣ, ils ont essayé, ssufɣen Fransa-nni. I kunwi d acu txedmem? Rien du tout. Ma twaliḍ aḥeǧǧaǧu n tmes am wagi, agad Rebbi, ur ttmektayem ara akk? Acḥal i traumatisés tura msakit n warrac-nneɣ, teḥdayin-nneɣ, tlawin, yemɣaren, traumatisés. Acḥal yerɣan tura akka daxel-agi? Ha, teẓriḍ ara? Tettuḍ? Ha, ini-yi-d kan, ma d times-tagi? Tagi mačči d Rebbi i k-tt-id-yefkan tagi. Neɣ d lɛebd. Tefka-yak-tt-id ddewla. Lɛibad, tefka-yak-tt-id ddewla. Qqaren-ak ddewla am Rebbi. D Rebbi n ddewla i k-tt-id-yefkan tagi. Ha. Twaliḍ? D acu tebɣiḍ? Tebɣiḍ lluɣa lɛarabiya? Lluɣa lɛarabiya, ils se contredisent. Yenna-ak: إذا كانت اللغة العربية هي لغة أهل الجنة، هل سألت نفسك يوما لماذا أسماء الملائكة كلها عبرية. جبرائيل، ميكاييل، إسرافيل، فكر، فكر يا حمار. Wellah ma iḍlem wagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kečč i d-iceggɛen ccɣel-agi. Voilà, aytmaten, juste pour asmekti, s-nsemmi i live-agi asmekti, asmekti nekk jamais ad ttuɣ, de toute façon, j'oublierai jamais, asmi i ṭṭerḍqen imeṭṭawen dagi, dɣa di la place-agi, imi walaɣ akkenni, u yerna ulac d acu nezmer, ifassen urzen, les moyens ulac, iqejjaren urzen, les jeunes, dɣa nettwali msakit sinaten, neɣ ad ttɛeggiḍen ar walut, ar walut. Mbeɛd ad nettnadi lexbarat. I wass-agi, msakit, dayen tettum. Truḥem akk ad tberzem, ad tebluṭim, ur tesneḥcamem, ur tsetḥim. Nekk ad d-iniɣ, iḥreq ddin imawlan-is n win iruḥen ad ivuṭi, iḥreq ddin imawlan-is, ḍrem akk yesɛa ara imawlan, d aḥraymi win ara d-ibedden ar lbuṭ. Wekkleɣ-as aɛessas n teqbaylit. U yerna ad k-txelleṣ teqbaylit. Ay awen ccmata. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli, ulac lbuṭ ay atmaten. Tanemmirt.